Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videoda beraberce yazlık tiril tiril bir file hırka örüyoruz. Bu file hırkada kullanacağım ipliği ilk kez ördüm. Örerken o kadar memnun kaldım ki yazlık bir hırka, yazlık bir ürün örecekseniz şayet, ki daha ben birçok bu iple ürün çalışacağım, gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Hırkamı örerken 36'dan 40 bedene kadar uygun olarak hazırlıyorum. Ancak videonun sonunda beden büyütmek için ne yapabiliriz? Sayıları nasıl ayarlayabiliriz? Ölçüler nedir? Size veriyor olacağım. İlk olarak şöyle katlayıp hemen ipimizi tanımaya geçelim. Spagetti yarnın soft cake'ini 3 milim tığ ile öreceğim. İpin içeriği %50 akrilik, %50 pamuk karışımı. 2 ile 4 milim tığ öneriyor. Ben 3 milimi kullanacağım. Şöyle içinden hemen başlangıcını çekip ipi örmeye başlayacağım. Çok çeşitli güzel renkleri var. İnceleyip kendinize göre olanı da gönül rahatlığıyla seçebilirsiniz. Ben can gönülden size tavsiye ediyorum. Şayet örmesi inanılmaz keyifli bir ipmiş. Ben de bunu deneyimlemiş oldum. Start noktasıyla başlangıçla ipimi çekiyorum ve hemen sihirli halka içine çalışacağım için ipimi 2 kere parmağıma doluyorum. Doladığım dairenin içine tığımı soktuktan sonra bir ilmek çıkartıyorum. Bir zincir çekip yükseliyorum. Hemen etrafında döndürüp arkasından da ipimi geçirdikten sonra ilk yalancı trabzanımı ördüm. Sizler burada zincir kullanarak da yükselebilirsiniz. Yanına 2 tane ikili trabzan ördükten sonra 2 zincir çekiyorum. Yeniden 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. Artık parmağımdan çıkarttım ve şöyle önce birini, daha sonra şöyle halkadan ortayı çekerek küçültüyorum. Arada hep 2 zincirim var. 3 adet ikili trabzan. İki zincir, yeniden aynı boşluğun içine 3 adet ikili trabzan. 6 tane bu üçlü gruplardan örüyorum. Gruplarımı 6 taneye tamamladığımda orta halkayı da güzelce şöyle sıkıştırdıktan sonra hırkamın bütününde kullandığım tekniğin tek farklı olan yeri aslında göbek. Bundan sonra ördüğüm sıralar hep birbirinin tekrarı olacak. Bunun için şimdi bir zincir çekip yukarı çıkacağım. Yukarıda kalmak istiyorum. Onun için bir zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Burada ilk örmüş olduğum trabzanın tepesine bulup batıp oradan ilmeğimi çıkarttıktan sonra tığımda olan 3 ilmeği şöyle birlikte örüyorum. Ve hemen bir zincir çekip yükselip etrafında döndürdükten sonra arkasından yine ilmeğimi geçirip ilk yalancı trabzanımı ördüm. Tekrar hatırlatmak isterim. Burada dilerseniz zincirle yükselebilirsiniz. Hemen yanına bir adet ikili trabzan daha örüyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve yanımdaki trabzanı atlayıp onun yanındakinin üstüne, yani üçlü grubun ortasındaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan örüyorum. Ve yeniden bir zincir çektikten sonra yanındaki ikili trabzanı atlayıp köşe boşluğuna geliyorum. Boşluğun içine 2 tane ikili trabzanımı örüyorum. 2 tane zincirimi çekip yine aynı boşluğun içine 2 tane ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir, sıradaki trabzanı atlayıp ortadaki trabzanın içine yeniden bir ikili trabzan ve bir zincir. Yine köşeye geldim. 2 tane
ikili trabzan, 2 zincir, köşelerde hep ortada 2 zincir. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Yeniden bunu atlayıp hemen ortadaki trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan örüp bir zincirimi çekiyorum. Yeniden köşedeyim. Köşeye geldim. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, yeniden 2 tane ikili trabzan, bir zincir, yine buradaki trabzanı atlayıp buradaki trabzanın tepesine bir adet ikili trabzanımı örüyorum ve yeniden köşedeyim. Pardon, burada kapamadan geçtim. 1 2 köşedeyiz. Ve bir zincir ortadaki trabzana geliyorum yine. Yeniden bir zincir, köşedeyim. Arada 2 zincir, bir zincir, tam ortadaki trabzanın tepesini yine ördükten sonra bir zincirimi çekiyorum. Burada yukarıya çıkarken 2 tane bacağımı oluşturup çıkmıştım. Bu köşenin diğer 2 tane ikili trabzanını örüyorum ve yine yukarıda ortada kalmak istediğim için bir zincir çekip buradaki ilk örmüş olduğum trabzanın tepesinden ilmeğimi çıkartıyorum. Üçünü bir örüp yine ortada kaldım. Bir zincir yüksel, döndür, ilmeği arkasından geçir. İlk yalancı trabzan, yanına ikili trabzan ve kafeslerimi örmeye başlayacağım artık. Bir zincir, bir trabzan altla yanındakine bir ikili trabzan, yeniden bir zincir, buradaki, bakın buradakini atlayıp bunun üstüne ördüm. Burada bir zincir çekmiştim zaten. Hemen buradaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan. Yeniden bir zincir, buradaki trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan, bir zincir, buradaki trabzanı atlayıp ortaya geliyorum ve 2 tane ikili trabzanımı örüp 2 zincir çekiyorum. Yeniden aynı boşluğun içine 2 tane ikili trabzan ve bir zincir. Hemen yanımdaki trabzanı atlayıp onun yanındakinin tepesine bir adet ikili trabzan örüyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Buradaki bir zincirimiz vardı. Hemen trabzanın tepesine yeniden bir trabzan. Bir zincir. Tekrar buradaki bir zincirin olduğu yere atlayıp trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan. Bir zincir, köşe boşluğuna geldim. Köşe boşluğuna geldiğimde yapacağım işlemlerim hep aynı. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, yine yeniden aynı boşluğun içine 2 tane ikili trabzan ve bir zincir. Yanımdaki trabzanı atlayıp onun yanındakinin tepesine hemen bir adet ikili trabzanımı örüyorum. Artık kafeslerin üstüne kafeslerimi örmeye devam edeceğim ondan sonra. Şimdi bunun üstüne örmüştüm. Bunu atlayıp köşeye geliyorum. 1 2 1 2 aynı köşenin içine 2 tane ikili trabzan. Şimdi bir zincir çektim. Yanımdaki trabzanı atladım. Onun yanındakinin tepesine geldim. Ve buradaki alttaki kafesleri de olduğu gibi üstüne örüyorum. Yani zincir boşluğunu atla, bacağın tepesine bir adet ikili trabzan ör mantığı ile devam edeceğim. Şimdi başladığım noktaya kadar bu mantıkla öreyim. Bu sıranın da sonuna doğru yaklaşırken birlikte tamamlayalım istedim. Şimdi burada bir zincirimi çekiyorum. Hemen buradaki trabzanın tepesine bir adet ikili trabzanımı örüp yeniden bir zincir çekiyorum ve bu başladığım köşenin diğer ikili grubunu örüyorum. Ve sıra artık yine yukarı çıkmakta.
Ne yapıyorduk burada? Hep bir zincirimizi çekip tığın üstüne ip alıyoruz. Burada ördüğümüz ilk trabzanın tepesinden ipimizi kaydırarak çıkarıp üçünü bir ördükten sonra bir zincirle yükselip etrafında döndürüp arkasından da geçirdikten sonra köşenin ilk ikili grubunu örmüş olduk. Daha sonra bir zincir ve burada iki tane ikili trabzanımız var. İlkini atlayıp ikincisinin üstüne bir adet ikili trabzan. Bundan sonra altta göründüğü üzere her bir kafesin üstüne biz de bir kafes örerek ilerleyeceğiz. Yani bir zincir, bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan, bir zincir. Buraya geldiğimde sıra bu trabzanın tepesinde ve köşeye geçerken de bir zincir, bu trabzanı atlıyorum. Köşenin içine iki tane ikili trabzanım örüp arada hep iki zincirim var köşelerde. Diğer ikili grubu da örüyorum. 1 2, daha sonra bir zincir çekip burada alttaki köşedeki trabzanların ilkini atlayıp ikincisinin tepesine bir adet ikili trabzan. Sonra kafeslerin de üstüne kafeslerimi örmeye devam edeceğim. İşte bütün mantık ve teknik file altıgen hırkamda budur. Ben 34 sıra olarak örüp tamamlayacağım. 34 sırası da aynı mantıkla devam edecek. Bedeni büyütmek ya da küçültmek isteyenler bu 34 sıraya göre ya mesela 35-36 gibi arttırırken 33-32 gibi de azaltarak bedeni çok rahatlıkla küçültebilirsiniz. Birazdan size diğer parçanın üstünde ölçü vereceğim. Ama o parçanın tabi 34 sırasında değil ölçü, etrafının da kafeslerini ördüm. 34 sırası kadar kaç santim geliyor ben size onu söyleyeceğim. Siz de 34 santime geldiğinizde sizinkinin ölçüsüyle kaç santim olduğuyla karşılaştırın lütfen. Köşedeyim, yine bir taraftan da örüyorum. Buradaki marullanma sizi sakın ha korkutmasın. Buradaki marullanma zaten altıgen hırkalarda bizim istediğimiz bir şey. Bu marullanmayı yaşamamız gerekiyor. Yani bu dümdüz durmayacak hiçbir zaman. Siz ördükçe daha da marullanması artacak. Mantığını anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Bu sırayı tamamlayıp bir kez daha birlikte yukarıya çıkalım. Sona doğru yaklaşıyorum, bu sırada da birlikte yine tamamlayıp yukarı çıkalım istedim. Köşeye geldim. Köşenin diğer ikili grubunu ördükten sonra hemen bir zincirimi çekiyorum. Tığın üstüne ipimi alıp buradaki ilk örmüş olduğum trabzanın tepesinden ipimi kaydırarak geçirdim. Ve üçünü bir ördükten sonra bir zincir, yüksel, döndür, ipi arkadan çıkart ve ilk yalancı trabzan yanına ikili trabzan ve bir zincir. Alttaki köşeden gelen iki tane ikili trabzanın ilkini atlıyorum. İkincisinin tepesine bir adet ikili trabzan örüp alt sıradaki kafeslerimin üstüne de arada bir zincirle kafeslerimi örmeye devam ediyorum. Bir zincir, trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan. Bir zincir, trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan. Köşedeki trabzanların olduğu yere geldiğimizde de ilk trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan, yeniden bir zincir ve köşeye geliyorum. Trabzanları örüp iki zincirimi çekiyorum. Diğer trabzanlarımı da aynı boşluğa örüp bir zincirimi çekip hemen trabzana atlayıp yanına bir ikili trabzan ve kafeslerin üstüne de kafeslerimi örerek dediğim gibi 34 sıra olarak tamamlayacağım. Şimdi size diğer bitirmiş olduğum parçada göstereceğim. 34 sıraya geldiğimizde ancak 34. sıranın 5 kenarını örüp 6. kenarında buluşmamız gerekiyor formu vermek için. Şimdi şuradan size göstermek istiyorum.
Hemen şuradan bakın şu göbeği de sayıyorum. Bununla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 diye devam ettiğimde çıkan sayı 34 olacak. Bu arka tarafımız, kol tarafımız. Şimdi bu kol altından şuradaki 3 tane trabzanı sonradan ekledim. Kafesli sırayı şuraya kadarki ölçüyü size vereceğim. Yani sizin 34 sırayı tamamladığınızda kol altından gelen uzunluğunuzun benimki kadar ölçüde hazırlamak istiyorsanız 32 santim olması gerek yok. Tam olarak kol altına gelen o sihirli halka ile başladığımız yere koydum ve 34 sıranın bittiği yerden ölçü alıyorum. 32. Niye bu dipten aldınız diye sormayın. Çünkü oradaki 3 tane bakın şurada ayrım yaptığım yerden ördüm. Orası benim ilk bitirdiğim yerdeki sayı değil. O zaman dediğim gibi bunu 34'e kadar örün. 5 kenarında örün. 6. kenarını örmeden buluşalım. Parçayı sözünü ettiğim gibi 34 sıra örerek geldim. 34 sıra ördükten sonra size vermem gereken bir ölçü olacak. Burada ki siz kendinizinkini bu şekilde takip edin. Bakın tam göbekten şu bir kenarın ucuna kadar benimki 34 sırada kaç santim oluyor size hemen söylemek istiyorum. Şuradan koydum. Hemen buraya geldim. 44 santim. Bunu baz alarak kendi ördüğünüzü değerlendirip karşılaştırabilirsiniz. Şimdi bu son sırayı örmemiş olduğum kenar önümdeyken şöyle yapıyorum bakın. Bunu yanındaki şu kenarı şu ucundan aldım. Bu kenarın ucuyla üst üste getirdim ve şöyle katlamaya devam ediyorum. Bakın. Hala örmemiş olduğum kenar benim önümde. Şu şekilde katlıyorum. Katladığımda bu örmemiş olduğum kenarı örerken üst kenarla birleşeceğim. Ve böylelikle üst kenarda birleştiğimde de ne olmuş olacak? Benim hırkamın koldan omuza giden kısmı oluşmuş olacak. Burası benim kolum, burası da bedenim olmuş olacak. Yani birleşirken aslında şu anda son sırayı örerken kolu oluşturmuş olacağım omuzla birlikte. Yani şöylece ne katladım. Eminim anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi hemen önüme yaklaştırıp birleşmeyi nasıl yapacağımızı göreceğiz. Bu kenara geldiğimde 2 tane ikili trabzanımı ördüm. Bir zincir çekeceğim. Dediğim gibi burayı örerken artık burayla birleşiyor olacağım. Bunun için de köşesinden tığımı batırıyorum arkadan. İlmeğimi içinden geçirdikten sonra bir zincir çekiyorum ve hemen buradaki boşluğa gelip 2 tane ikili trabzanımı örüyorum. İkinciyi ördükten sonra hemen bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekip tığdan çıktım ve buradaki kafes boşluğu, ilk kafes boşluğunun içinden hemen ilmeğimi geçirip bir zincir daha çekiyorum. Tığın üstüne ip alıp hemen şimdi buradaki bacağı atlayıp bunun üstüne örüyorduk ya, o işlemi yapıyorum. Ve tekrar bir zincir çekip tığdan çıkıyorum. Karşısındaki denk gelen kafes boşluğuna batıp ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum ve buradaki trabzanın tepesine bir trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum, tığdan çıkıyorum. Karşısındaki kafes boşluğunun içinden batıp ilmeğimi içinden geçiriyorum. Bir zincir daha çekip tığın üstüne ipimi aldım. Sıradaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan, bir zincir, tığdan çıktım. Kafesin içinden ilmeğimi çıkarttım. Bir zincir çekiyorum ve trabzanın tepesine bir ikili trabzan. Anlaşıldığını tahmin ediyorum. Çok muntazam ve düzgün bir birleşme oluşuyor böylelikle. Sonuna kadar bu sıranın bu şekilde birleşip geleceğim. Size şu anda çıkan görüntüyü de göstermek isterim. Ki bakın çok hoş ve düzgün devam ediyoruz.
Yukarıdan birleşe birleşe son kenarı örerken artık sona yaklaştığımda birlikte tamamlayalım istedim. Şimdi burada yine bir zincir çekiyorum. Karşısındaki boş olan kafesten yine geçirdim. Buradaki trabzanın üstüne de bir ikili trabzan, bir zincir. Buradan hemen geldim boşluğun içinden yine ilmeğimi çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum ve buraya geldiğimde artık 2 tane ikili trabzanımı örüp bir de zincir çekip şu köşenin içinden ilmeği çıkarttıktan sonra bir zincir çekiyorum ve buradaki trabzanın tepesine gelip kaydırma yöntemiyle hemen bakın buraya kadar tamamen birleştirmiş oldum. Burada kilitledikten sonra ipimi keseceğim ve artık hırkanın bir parçasının etek ucu ve 2 ön ve arka kapağının kenarını örmeye başlayacağım. Yani neresi oluyor? Şimdi size göstereyim. Bakın. Burası bizim ön ve arka kapak bir tarafın, bir de etek ucu. Şu örmüş olduğumun üstünde göstermek istiyorum. İlk olarak 3 sıra bunu geçeceğim. Şöyle göstereyim. 3 sıra bakın. Şu kenardan itibaren 1, 2, 3 sıra. Şöyle bakın. 1, 2, 3 sıra. Bütünde geçeceğim. Sonra 2 sırada sadece arkasına yapacağım. Yani arkasını önden bakın şöyle göstereyim. Ensede de rahatlamayı oluşturmak için şurayı hemen göstereyim dedim. Arkadaki fazlalık 2 sırayı en son öreceğiz. Şimdi 3 sıramızı örmeye birlikte başlayalım. Bunun için hemen ilmeğimi çıkartıyorum. Parçayı alıyorum. Şöyle şu kısma önüme alıyorum. Kestiğim yeri şu köşeden başlayacağım ilmeğimi çıkarttıktan sonra. Şu şekilde ben ilmeğimi çıkartıyorum. Tığımda döndürüp ve şuraya geldim bakın. Şu köşe boşluğunun içine tam olarak şuraya, şurada daha net göstereceğim. Tığın üstüne ipimi aldım. Oraya bir batıp buraya ilmek çıkartıp zincir çekerek de yükselebilirsiniz. Ben yalancı trabzanımı örüyorum. Bir de zincir çekiyorum ve kafeslerimi kurmaya başlıyorum. Bunun için de bir tane trabzanımı atladım. Hemen yanındakine bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir ve kafeslerimin üstüne kafes örmeye bu şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi göstermiş olduğum sadece 3 kenarımız var zaten kolu birleştirdikten sonra. Sadece bu 3 kenarın etrafına 3 sıra olarak bu kafesi kuracağım. Şimdi bu şekilde böyle geleyim bu etek ucuna. Buradan dönüşte etek ucu, tekrar dönüşte de diğer kapak. O dönüşleri birlikte yaparız. İlk kenarı geçtim. Şuradan başladım. Dönüşte de biliyorsunuz burada bitecek. Yani bitecek kenarda bu kısım. Burada başladım. Bu kenarda da bitecek. Çünkü nasıl? Böyle geliyorum. Böyle döneceğim şimdi etek ucunu. Sonra buradan da gelip buradaki uçta bitireceğim. Bu işlemi 3 kere dönerek yapacağım. Şimdi köşeye geldim. Köşeyi birlikte geçelim istedim. Köşelerde yine hep aynı işlemi yapıyorum. 2 tane ikili trabzanımı ördüm. 2 zincir çektim. Yeniden 2 tane ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çekip kafeslerimi kurmaya devam ediyorum. Bunu bu şekilde bu kenarda
alt kenarda devam edelim. Bu köşeye geldiğimde de aynı bu köşede nasıl döndümse dönüp burada da devam edelim. İlk turu bitirdiğimizde buluşalım. Üçüncü kenarında sonuna yaklaştım. Burası bakın benim başladığım kenar bu arada. İpleri gizlemedim, akıl karışmasın. Şurası bak başladığım kenar. Burası da şimdi bitiriyorum. Bir zincir çektim. Buradaki trabzanın üstüne bir kafesimi ördüm. Yeniden bir zincir çekiyorum. Bu köşe boşluğuna batarak bir kafes daha örüyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekerek de yükselebilirsiniz. Döndürüp bu şekilde devam edebilirsiniz. Ya da benim çalıştığım gibi bir zincir çekip yükselip ipi etrafında döndürdükten sonra bu ipi ilmeğin arkasından çıkartarak bir yalancı trabzan örüp bir de zincir çekip döndürebilirsiniz. Burada çok uzun tuttum size göstereceğim diye. Şöyle bir daha normal göstereyim. Yani o kadar uzun döndürmüyorum tabii ki. Görüntüsünü bir gerçek trabzana benzetebilmek adına bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Artık tersten öreceğim bu sırayı. Daha sonra 3. sırayı örerken düzden örüp artık sadece arka kısmın örümüne geçeceğiz. Bu 2. sıramız bizim. Tersten her bir kafesin üstüne bir kafes örerek arada bir zincirle devam ediyorum. Dönüp ördüğümde geleceğim yer tam olarak karşısı, yani burası olacak. O ipleri de gizleyeyim. Aklımız karışmasın. Bir zincir kafesin üstüne. Aynı gösterdiğim şekilde devam edelim. İkinci turu da tamamlarken sona doğru yaklaştım. Şimdi 3. sıraya başlayacağız birlikte. Burayı da tamamlayalım. Bakın tam olarak buradayım. Şöyle size göstermek istiyorum. Şurası başladığım nokta. Burası dönüşte geldiğim nokta. Bir zincir çektim. Trabzanımın üstüne battım. Yeniden bir zincir çektim. Burada da trabzanımın üstüne batıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Burada da yalancı trabzan örmüştüm. Onun tepesine bulup batıyorum. Şurasından hemen. Ve bu sırayı da tamamlamış oldum. Tekrardan bir zincir çekiyorum. Yükselip etrafında döndürüp arkasından da ilmeğimi çıkarttıktan sonra yine bir yalancı trabzanımı örüp bir zincir çekiyorum ve ilk kafesimi böylelikle örüyorum. Bu benim 3 kenarını ördüğüm 3. sıram. Aynı zamanda da son sıram. Bu sırayı tamamladıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi bakın burada 2 sıra fazladır. Sadece arkayı öreceğiz. Eğer ilk parçayı örüyorsak 2 sırayı da tamamlayacağız. Eğer ikinci parçayı örüyorsak da buranın 2. sırasını örerken burayla birleşeceğiz. Sırasıyla hepsini beraberce yapacağız. Bu 3. sırayı burada tamamlayalım. 3. turunda sonuna geldik. Hemen son 2 kafesimi de örüyorum. Şurada doğru yere batmam lazım. Tepesini bulup. Sonra bir zincir çekip kilitledikten sonra burada ipimi keseceğim. Daha sonra bakın 3 sırayı 3 kenarda böylelikle örmüş olduk. Şöyle göstermem gerekirse bu kenar etek kenarı, bir de karşı kenar. Sırada arkadaki 2 sırayı örmek var. Arka genişletmede yapacağımız. Bunu bu şekilde aynı kolları aynı yöne gelecek şekilde 2 parçayı karşılıklı koyuyorum.
Şimdi tersten öreceğim için ilk sırayı, ikinci sırayı düzden örerken bu parçayla birleşeceğim. Tersten öreceğim için eteğin bu ucunu alıp bu taraftan bir sıra sadece bu kenarı örmeye başlayacağım. İç tarafından tersten örüyorum. Böyle geleceğim. Buraya gelip düzden örerken de artık kolu birleştirdiğim gibi iki parçayı birbirine birleştiriyor olacağım. Hemen ilmeğimi çıkartıyorum. Daha sonra buradaki köşeye gelip bakın. Şuradaki iki sırayı başlayacağız. Dediğim gibi buradaki köşeden hemen ilk kafesimi oluşturuyorum. Hemen kadrajı yakınlaştırayım. İlmeğimi çıkarttım ve sözüne ettiğim gibi tersten örmeye başlayacağım. Örüme köşeyi aldığımda ilk olarak bu köşedeki gruplardan ilkinin ikincisinin tepesine bir adet yalancı trabzanımı örüyorum. Siz dilerseniz zincir çekerek de yükselebilirsiniz. Arada bir zincirim var. Aynı buradaki köşe boşluğunun içine batıp bir kafesi oluşturuyorum, ilk kafesi. Sonra bir zincir çekiyorum. Buradaki trabzana atlayıp buradaki trabzanın tepesine batıp ikinci kafesimi oluşturmuş oldum. Bir zincir çekiyorum ve artık alttaki her bir trabzanın tepesine bir ikili trabzan örerek arada bir zincirle kafesimizin arka taraftaki ilk sırasını tamamlıyoruz. Eğer bu benim ördüğüm ilk parçam olsaydı ilk sırayı tamamladık, dönerken de ikinci sırayı örüp, yani buradaki gibi, şu parçadaki gibi ikinciyi de örüp bitirecektim. İkinciyi örerken ilk sırayı tamamlayıp ikinci sırayı örerken diğeriyle birleşeceğim. Öyleyse böyle tersten buraya kadar geleyim, düzde örmeye başlarken diğer parçayla birleşelim. İlk sırayı buraya kadar şu şekilde örerek geldim. Buraya geldiğimde de artık hem diğer sıraya geçerken hem de arka taraf bu sırayı örerken bu parçayla da birleşmeye başlayacağım. Bunun için ilk yalancı trabzanımı örüyorum. Artık ön yüzünden de örmeye devam ediyorum. Tığımdan çıkıyorum. Buradaki ilk trabzanı bulacağım. İlk trabzanın tepesini bulup hemen bu ilmeği de alıp onun tepesinin içinden geçiriyorum. İlk bir başlangıçta bu şekilde öreceğim. Bir de zincir çekiyorum burada. Daha sonra tığdan çıkıyorum ve bu kafes boşluğundan bu ilmeği çıkartıp geçirip bu şekilde bir zincir çekiyorum ve altta bu trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşıdaki kafesin, sıradaki kafesin içinden bu ilmeği çıkartıp bir zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine bir adet ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çekip çıkıyorum ve karşısındaki denk gelen kafesin içinden ilmeğimi geçirip bir zincir çekiyorum. Buraya gelip hemen trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan, bir zincir. Kafesin içinden ilmeğimi çıkarttım. Bir zincir çektim. Buradaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan. Bir zincir çekip tığdan çıkıyorum ve karşısındaki kafesin içinden ilmeği çıkartıyorum. Buradaki teknik de aslında aynı kolda uyguladığım teknik. Kolu birleştirirken, formunu verirken uyguladığım. Arkadan birleştirmeye bu şekilde devam edelim ta ki etek ucuna kadar. Böyle muntazam bir şekilde birleşmemiz oluşuyor. Aşağıda sonuna doğru geldiğimde birlikte bitirelim istedim. Şimdi buraya geldim. Son trabzanın tepesi, sondan bir öncekini battım. Bir zincir çektim. Yine karşıda batacağım nokta sonuncu kafes. Bir zincir çektim. Ve hemen buradaki trabzanın tepesine gelip bir
ikili trabzanımı örüyorum ve böylelikle burayı kitleyip tamamlamış olduğum, karşılıklı birleştirmiş olduk alt taraftan. Şimdi artık hırkanın bütününde etrafını geçeceğiz. Hırkanın etrafını örmeye başlamadan evvel ben şöyle kol ağzına bir sıra trabzan geçtim. Kolda bir toplama yapmadım ama bileği oturtup böyle hani kolu toparlayarak balon kol yapabilirsiniz. O da şık, çok şık durur. Onu belirtmek isterim. Balon kol yapımı zaten kanalımda mevcut. Oradaki hırkalardan faydalanarak nasıl yapabileceğinizi görebilirsiniz. Şimdi hemen kol ağzını beraberce örelim. İlmeğimi çıkartıp aslında aşağıdaki her bir trabzanın ve kafes boşluğunun içine bir adet ikili trabzan öreceğim ama şunu da göstermek istiyorum. İlk başladığım noktada, yani şu birleşim yaptığım yer, şu kısımda bir toplama yaparak başlayacağım. Tığın üstüne ipimi aldım. Şimdi buradaki omuzda birleştirdiğimiz yerden gelen kısım, şu köşe boşluğuna batıp bir kere çıkıp tığımda tutuyorum. Tığın üstüne ip aldım. Diğer köşe boşluğuna geçiyorum. Yine bir kere batıp çıkıp bu üçünü bir örerek burada bir minik bir kesim yaparak başlıyorum. Ondan sonra ise her bir trabzanın tepesine bir adet ikili trabzan ve boşluklara da bir adet ikili trabzanla bu başladığım noktaya kadar öreceğim. Kol ağzındaki geçiş bu kadar. Böyle devam ederek buraya geldiğimde bitiyor. Kol ağzını da tamamlıyorum. Buradaki 2 tane trabzanın üstüne de 2 tane ördüm. Topladığım yer var burada. Hemen onun tepesine batıyorum. İlmeği içinden geçirerek, kaydırarak şöyle kitleyip kol ağzını da tamamlamış oldum. Şimdi hırkayı şöyle önüme aldığımda yapacağım işlem şu yakadaki bir toparlamayı da yapmak üzere. Şurayı tabi düzelteceğim. Yine orada da kafesleri geçeceğim. Bunun için ilk olarak etrafını örmeye başlayacağız. Her köşesini, etrafını tam tur olarak hemen etek ucundan başlıyorum örmek için. Şu köşeden başlayacağım. Şuradan sonra yükselip şuraya kadar geldiğimde de ensedeki geçişle birlikte yapacağız. Köşeden başlıyorum derken bu köşeyi önüme aldım. Hemen içine batıyorum. 2 tane ikili trabzanımı yan yana yapıp dönüşte öreceğim diğer 2 taneyi. Bir zincir çekiyorum. Buradaki trabzanı atlayıp bunun üstüne gelip yine kafeslerimi örmeye başlıyorum. Bir zincir, alttaki trabzanların tepesine bir tane trabzan mantığı ile kafes örerek etrafını geçiyorum. Enseye kadar bu şekilde örerek devam edelim. Ensedeki geçişi de birlikte yapalım. Burada yaka kısmının, bu ense kısmının olduğu yere kadar geldim. Şimdi burada yakada bir yuvarlak ve dönüş yapmak istiyorum. Bunun için de 4 tane zincir çekeceğim. Ve burada şu dibine, şuraya hemen batıp bir ikili trabzan öreceğim. Şurada ipi kaçırmışım. Tekrardan göstereyim. Şuraya batıyorum. İkili trabzan örüyorum. Daha sonra bir zincir çekip dibine, buradaki trabzanların dibine geliyorum, batıyorum. İkili trabzanımı örerek kafeslerimi oluşturuyorum. Bir zincir. Bu defa da bunun dibine batacağım. Yeniden bir zincir.
Hemen geliyorum. Burada da bunun dibine batıyorum. Bir zincir. Buradaki geçişlerde şu bulunduğum köşe içine bir kere batıp bir ikili trabzan, tekrar bir zincir, buraya da geçerken bir ikili trabzan kafeslerle burada bir ensedeki rahatlamayı yapıyorum, yukarı doğru çekme yapmasın diye. Bir zincir, artık trabzan diplerine yeniden batmaya başlayacağım. Şurada bakın, bir zincir, trabzanın dibi, yeniden bir zincir, sırasıyla bütün trabzan diplerini bu şekilde örerek enseyi geçiyor olacağım ta ki buraya kadar. Buradaki dönüşe geldiğimde de yine bir zincir çekiyorum. Köşeye batıp bir kafes, yeniden bir zincir. Buradaki köşeye batıyorum. Bir kafes örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı burada yaptığım işlemi tekrarlıyorum. Yani buradaki trabzanın dibine de batarak kafesimi öreceğim. Tekrardan bir zincir. Tekrardan trabzanın dibi. Bir zincir. Şimdi buraya geldiğimde yine trabzanın tepesine battığımda burada da bir ovallik yapıp geçeceğim. Yani ne yapacağım? 1, 2, 3, 4 zincir çekeceğim. Ve buraya gelip aynı boşluğun içine batıp yuvarlağımı yapıp dönüp artık kafeslerimi örmeye devam edeceğim. Bir zincir, alttaki trabzanların üstüne örerek kafeslerimi devam ediyorum. Artık buradan sonra hiçbir farkı yok. Göstereceğim değişik bir yerde yok. Başlamış olduğum etek ucundaki yere kadar kafeslerimizi bu şekilde örmeye devam edelim. Arkada etek ucunda iki parçanın birleştiği bu orta noktanın olduğu yere geldiğimizde de şu şekilde geçiyoruz. Bir zincir çektim. Şimdi bakın böyle bir ilk olarak köşe yeriyle karşılaşacağız. İlk trabzanına kafesimi örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra buradaki trabzanı atlayıp şuradaki boşluğa gelip bir tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum ve bu trabzan dibine batıp bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Daha sonra ise yine bir zincir çekiyorum ve şuradaki kasmayı, şurada yukarıya doğru çekmeyi önlemek için şu kısımda kafes sayısını arttırmak için bir boşluğa yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir de trabzan dibine yapıyorum. Şöyle. Tekrardan bir zincir çekiyorum. Yine buradaki boşluğa geliyorum. Bir tane boşluğun içine bir kafes örüyorum. Bir zincir çekip trabzan dibine geliyorum. Şöyle. Şuradaki düzgün geçişi sağlamak için. Bir zincir çekip tekrardan buradaki trabzan dibine bir tane kafesimi yine ördüm.
Bir zincir çektim. Buradaki trabzana atlayıp bu trabzanın tepesine de örüyorum. Daha sonra başladığım noktaya kadar her bir ikili trabzanın tepesine ikili trabzanımı örerek kafeslerimi, bu sıranın kafes sırasını tamamlamış oluyorum. Başladığım noktaya yaklaştığımda yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Dilerseniz hırkanızı burada 1-2 sıra daha fazla örerek etrafını daha da bedenini büyütebilirsiniz. Bunu belirtmek isterim. Benimki yeterli büyüklüğe geldiği için artık etrafını örmeyeceğim. Burada birleştirip bu şekilde ipimi kesiyorum ve etrafını bir turla tamamlamış oldum. Hırkayı tam tur ördükten sonra şimdi sadece etek ucundan bir miktar boyunu uzatacağım. Siz burada aynı şekilde etek ucundan dilediğiniz kadar uzatıp boyunu istediğiniz ebata getirebilirsiniz. Benimkisi şu anda uzatmadan önce kaç santim size söyleyeyim. Şöyle hemen ölçeyim. 59-60 santim gibi diyebilirim. Tahminim böyle 3-4 sıra daha aşağı doğru örüp boyunu bayağı istediğim salaş yeterli uzunlukta bir hırkaya ulaşmış olacağım. Etek ucundan örmeye başlarken ise artık uç kısmını, yani eteğin uç kısmını şöylece önüme alacağım ve köşesinden hemen örmeye başlayalım. İlmeğimi çıkarttım. Buraya geldim. İlk olarak şu köşenin içine batıyorum ve hatta şu köşeden değil de şu trabzanın, son trabzanın tepesinden batalım. Oradan yerini sabitlemiş oluruz böylelikle. Oradan ilk bacağımızı örelim. Bir zincir çekiyorum ve buradaki boşluğun köşenin içine batıp ilk kafesimi örüyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Buradaki trabzana atlayıp yanındaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Artık trabzanların tepesine bir ikili trabzan örerek kafeslerimi örmeye devam ediyorum. Diğer etek ucuna kadar. Daha sonra tersini çevirip yeniden bu etek ucuna kadar devam edeceğim. Dediğim gibi istediğiniz sırada örebilirsiniz. Diğer etek ucundan geçişi de görelim birlikte. Etekteki ilk sıranın sonunda birlikte yapalım istedim. Hemen burada geldim. Şimdi köşe kısmına yaklaşıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki trabzana atlayıp köşenin içine geliyorum. Daha sonra bir zincir daha çekiyorum. Buradaki şu köşedeki ikili grubun ilk bacağına batıp bir kafes örüyorum buraya. Daha sonra artık geriye döneceğim. Sadece eteği ördüğüm için bir yükseldim. Etrafında döndürdüm. Arkasından geçirdim. Toparladıktan sonra bir zinciri de çekip döndürüyorum. Ve alttaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan. Bir zincir. Bir ikili trabzan. Bir zincir. Bir ikili trabzan. Bir zincir. Bir ikili trabzan mantığıyla eteği dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ben istediğim ölçüye geldiğimde tamamlayacağım. Size de kaç sırada ördüğümü göstereceğim. Bu şekilde artık hiçbir farklılık yok. Gösterdiğim teknikle devam edelim. Finale geldik. Tam istediğim gibi döküm döküm yazlık efil efil bir hırka oldu.
Spagetti soft cake'ten biliyorsunuz 2 paket açmıştım. 2 paketten artan bu kadar ipim oldu. Yani bayağı bir ipim arttı aslında. Bununla da önümüzdeki videolardan birinde bir proje hazırlayacağım. Artan bu ipi de nasıl değerlendirdim onu size göstermek istiyorum. Böyle yazlık gene minnoş bir şey yapmayı planlıyorum. Ben başta 36-40 beden demiştim ama şöyle söyleyeyim, 42-44 bedene kadar çok rahatlıkla uyum sağlar bu hırka bu ölçülerde. Küçük yapmayı planlayan arkadaşlarım, bu kadar salaş olmasın diyen arkadaşlarım ise 34 yerine mesela 31, 30, 32 gibi örebilirler santimlerini ölçerek. Umarım anlaşılır, güzel bir video olmuştur sizler için. Tabii ki beğendinizse her zamanki gibi bir kalbinizi rica ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz beni mutlu edersiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.